Miwa lauban ni a gawng kalang ja htu wan hpe Myen hpyen dap ni wan nat kau ya ai shiga, n mai hka ndung zup lahta Shangaw mare makau kaw ja htu sha nga ai Miwa lauban A Yung hte lauban Mary Yan a jak wan hpe November 30 ya shani Mawun kaw shara jahkrat nga ai Myen hpyen dap ni kaw sanat hte shawng gap jahkrit shama nna, jak wan hpe wan nat jahten kau ya ai lam mare masha langai shana wa ai. Miwa lauban ni hpe KIO dingdung ginwang ginjaw kaw nna, n mai hka hta ja n htu sha na matu sadi jaw ga ai re. Rai tim, Miwa lauban ni gaw Myen hpyen dap hte jahkrup nna ja htu sha nga ai re lam, seng ang ai salang langai tsun ai. Myen hpyen dap ni kaw hpa majaw ya na zawn wan nat jahten ai re hpe gaw, n chye lu shi ai lam shi sawk Num Ri Ban tang madun da ai.